Entah apa lagi yang harus kutuliskan tentang kita. Untuk semua kisah yang sudah selesai dan pada akhirnya aku relakan begitu saja. Mulai detik ini, aku akan berhenti di satu titik tanpa kamu lagi. Rasanya tak mudah melepaskan seseorang yang amat kita ingini dan cintai. Namun, kita hanya manusia biasa yang hanya bisa menerima takdir dari Sang Pencipta. Mungkin ini yang dari dulu kau nanti. Aku harus tahu diri untuk tak mengganggumu lagi. Untuk itu, aku minta maaf. Karena melupakanmu bukanlah hal yang mudah. Kita memang sebuah kisah yang tak pernah selesai tanpa punya awal. Kita hanyalah penikmat rasa yang pekat. Kau bukanlah sosok sempurna. Tapi kau mampu membuatku merasa. Banyak orang meyakini bahwa kita tak patut bersama. Selayaknya kita tak pantas membuat saling tertawa dan saling bahagia. Karena itu, kita tidak pernah sempat membuat hubungan ini jelas dan ada. Aku dan kamu adalah ketidakjelasan yang indah. Tanpa perlu ada yang tahu, kita terus bahagia. Dan pada akhirnya, aku menyerah juga. Kau pun sepertinya lelah. Hingga akhirnya, kita memilih berpisah. Hari-hariku tanpamu membuat aku gelisah. Namun, pada akhirnya bisa juga. Mungkin aku terlalu sibuk melupakan, hingga tanpa sengaja mencuri-curi waktu mengingat kita. Kalau boleh aku meminta, izinkan aku menjadi alasan untuk kau bahagia. Tapi apa boleh dikata, semuanya tak lagi sama. Aku tak ingin membencimu sama sekali. Dua hati yang pernah terpaut dan saling mengerti. Aku memaafkan diriku. Kuharap kau juga begitu. Seperih apapun,
Ini kisah yang patut aku syukuri. Semoga tak ada sesal mengikuti. Sekarang kita masing-masing. Sekarang sudah waktunya meraih mimpi. Barangkali suatu saat kita dipertemukan lagi.